Kali ini saya akan berbagi tentang cara untuk menggabungkan 3 foto atau lebih. Dalam contoh ini saya akan gunakan 4 foto dengan batas yang samar. Pertama, kita akan unlock fotonya terlebih dahulu. Jika masih di lock di sini, kita klik sekali untuk unlock. Kemudian kita geser fotonya ke kiri dengan menekan shift supaya tidak bergeser ke atas dan ke bawah. Jadi tekan shift sambil drag ke kiri. Oke, kira-kira di sana. Kemudian kita ke foto yang kedua. Ini juga kalau belum di unlock, kita unlock dulu. Kemudian kita drag sambil menekan shift agar berada di tengah-tengah. Kita geser lagi ke arah kiri sehingga kira-kira menempati posisi seperempat yang kedua dari bidang yang ada, karena kita akan menggabungkan 4 buah foto. Oke. Ini foto yang pertama, ini foto yang kedua. Selanjutnya kita ke gradient tool. Oke. Kalau masih di paint, kita pencet control klik. Kalau di Mac ini ada gradient tool, atau pencet di keyboard G beberapa kali sampai ikon gradient tool muncul. Lalu kita pastikan bahwa di sini adalah black and white basic, jadi ini black and white kita pilih. Yang lainnya kita biarkan default, yaitu dengan menggunakan linear gradient. Yang lainnya kita biarkan normal, opacity 100%. Selanjutnya kita buat layer mask di foto yang kedua. Kita klik di sini, add layer mask. Pastikan bahwa layer masknya tersorot. Lalu kita ke gradient tool dan kita seret kira-kira di tempat di mana kita hendak memisahkan foto pertama dan foto kedua. Oke, fotonya sudah terpisah. Jika posisinya tidak sesuai keinginan, kita bisa ke move tool atau V. Kita geser ke kiri sedikit foto yang pertama dengan menekan shift. Oke. Dua foto sudah kita gabung, memang ada yang hilang di sini. Kita bisa melakukan coba salah untuk melihat posisi mana yang kita inginkan, pada gabungan mana kita inginkan. Misalnya ini, dua foto sudah kita gabungkan. Kemudian kita ke foto yang ketiga. Kita unlock juga supaya bisa dipindahkan. Lalu kita ke move tool atau V. Kita seret sambil menekan shift untuk ditempatkan di tengah-tengah. Kita masih tekan shift, geser ke kiri. Kira-kira pada seperempat yang ketiga, posisi seperempat yang ketiga. Kita coba cek posisinya kira-kira di sana. Kemudian kita buat lagi layer mask di sini. Klik layer mask, lalu ke gradient lagi, dan kita seret di tempat di mana foto hendak dipisahkan. Misalnya di sini. 3 foto sudah tergabung, atau kita coba cara yang lain, sudut yang lain. Oke, kira-kira di sini.
Empat foto sudah tergabung. Sekarang kita ke foto yang terakhir. Kita unlock lagi. Lalu ke move tool. Di pojok kiri atas. Pojok kiri atas. Kita drag sambil menekan shift. Supaya kita nggak perlu menggeser-geser lagi atas bawahnya. Kita geser ke sebelah kanan kira-kira seperempat bagian paling akhir. Lalu kita buat lagi layer mask di sini. Kemudian kita ke gradient lagi. Lalu drag seret kursor di tempat kita hendak pisahkan. Misalnya di sini. Atau di sini. Atau di sini. Oke. Empat foto sudah tergabung, tinggal kita melakukan coba salah, menggeser foto ke kiri atau ke kanan, atau meletakkan tempat pemisahnya sesuai dengan keinginan kita. Demikian cara untuk menggabungkan empat buah foto atau lebih, tiga buah foto, empat buah foto, dan seterusnya dengan batas yang samar. Semoga bermanfaat.